Halo teman-teman, ketemu lagi bersama kakak di channel Dunia Mainan Atta. Wow, lihat teman-teman, di depan kakak terdapat ada mobil truk tronton oleng. Wow, dan di sini juga terdapat banyak mainan. Mari kita angkut teman-teman. Widih widih, ada si mobil bus Rogi, mantul sekali. Kalau yang ini teman-teman, ada mobil si Lightning McQueen, mantul. Dan lihat teman-teman, kakak juga menemukan sebuah mainan yang sangat keren sekali. Ada mobil pembersih salju. Wow, lihat teman-teman, mobil pembersih saljunya sangat mantul sekali. Oke teman-teman, buat kalian yang belum subscribe channel YouTube-nya Dunia Mainan Atta, jangan lupa di subscribe dulu.